Með Face Detection tækni, víðari linsu og hristivörn í Canon IXUS myndavél nærðu hverju brosi. Þú getur það með Canon. Velkomin í Helgin þátt 27. Já, þetta Helgi Steinar og Helgi Hrafn. Helgi Hrafn. Hérðu, snilda þáttur í senstu viku. Já, þetta var svolítið góð þáttur, var svolítið gaman að vera í lífæðis. Já, þetta var skalmenni við okkur. Og hérna, gaman að leika svona gínu. Svo hausleisa gínu. Hinn var nú reynd svolítið flottur. Já. Já. Kalli. Yes. Hérðu, stúðfullu þáttur framöndan. Alveg troðfullur með þessi fullt af skemmtilega efni. Ja. Það nefnilega mikið búið að gera því þessari viku. Já. Og margt að gerast á Akureyri. Já. Skólan að lifna við og svona mikið framöndan. Loksins, maður vill hafa svona pínu lokal líka í þáttinu. Mm. Við erum harðir Akureyringar. Þó að annarkur okkar sé fættur Dalvík. Nei, Ísafirði. Ísafirði. Herðu, allavega hana. Í dag, sem sagt, á þriðjudag, þegar við erum upp, þá hérna kynnti Bubbi Mortens. Tónlistarmaður mikill í menntaskólan og verkmyndaskólan og var að taka lagið. Ok. Mætti þú eða? Nei, ég mætti ekki. Mástu ekkert að ljósækkingast eða neitt svolítið síðan? Nei, bara ekkert. Ég var bara í vinnunni nóg að slappa af. Það var eitthvað engin afslöpun í dag. Herru, það sést þannig að hann í tilinu 30 ára tónlistarmaðurinsinu. Ok. Þá hann að túra í alla framhaldsskóla á landinu. Já. Hann að fara hringinn og fara í alla framhaldsskóla og menntaskóla á landinu. Hann hittir endur akkurat á söngjöfnina. Er hann eitthvað að reyna að plugga að fólk syngi lögin sín eða? Já, örugglega. Það er smá. Herru, ja, það sést þeir 30 ár síðan að Ísbjarðar Blues kom út. Okay. Hann kom út 17. júní 1980. Og í tilinu þessi þá var hann að fara til skólanum. Og ég fann á hérna munin.is vefntíðinu þeirra já. Og hérna smá viðtal sem að Jón Ársvald tók hann í menntaskólanum já, flott í það stöðu tvö frétta mógullin og ég fekk lefið til þess að byrta þetta og ég ætla bara að sýna viðtali í Bubbi, hvernig að koma í svona skóla? Þetta bara forréttindi já, þú sér bara hvað þetta vel mætt og hvað þetta eru flotti krakkar ég alltaf að hugsta hvað gerðist? Ég man bara þegar ég var á þessum aldri, þá var maður svo eitthvað, þá var að vera að reyna að brjótast svona aðeins út úr einhverju, sko. Í dag sé maður þess að krakka og þetta er allt svo mannalegt og flott og fínt, sko. En þau þurfa hins vegar smá svona prítikun, sko. Já. Þú gerðu það líka. Já, já. Þú talar kynlíf mikið við krakkana. Já, ekki kannski í þeim skilningi heldur, sko, að það eru ákveðnir þröskuldar sem á ekki að stíga yfir og það er að þvinga einhvern aðila í eitthvað sem hann jafnvel ekki tilbúin að gera. Nei, þýði nei. Nei, þýði nei og svo framvegis. Já, mér finnst þetta skipta gríðalegu máli. Svo var ég að heyra hjá skólameistarunum að hún komi hingað hún Þórdís sem skrifaði mannamál. Bara veri hérna fyrir bara hálfu mánu eða eitthvað svo liðust. Þetta skipti máli að tala þessa hluti og syngjum þá. Já. Þú fórst aldrei í mentó? Nei, ég klára ekki gaggó. Nei. Strákar, ég undartekning, hvað gengur vel? Sé ég tárakvarmi? Nei, þau eru, tárakirlarnir eru stíplaðir, það er svo mikið á leiðinni. Bubbi Mortens, engum líkur. Það er flottur bólur, ég elska bónus. Já, hann er reyndarflottur svalur, hann hefur nú alltaf verið ákveðin kóngur. Já, með smá áróður og svona, mynda dabbak, ott, ég elska alltaf, bónus. Hann er hann er lang bestur í áramótukvöldu. Já, ég held það. Glitnir og laus staðið fyrir spons. Laust auglýsingar spons. Ja, hérna, það er flottur að Jónaslega spyrra hérna, og hvað kláraði þú? Nei, þú fórst ekki framhaldsskóla? Nei, ég kláraði ekki. Grunnskóla. Gaggó. Grunnskóla. Ja, gaggó eða eitthvað. Já. Það er mikið spekingur. Ég man alltaf eftir því að mamma og pabbi fíluðu alltaf Bubba alveg í tætlur, hafa alltaf voðalega gaman á hann. Já, mér finnst sko gömlu lögina sko, en svo öll þessi nýju lögin sem er að taka með ego og svona. Þannig að njóti lúserinn minn eða eitthvað, ég man ekki hvað heiti, þú veist það alveg. En er ekki ógeðslega mikið, er ekki fullt af þessu lögum hjá hann bara búið að taka sömu laglínu þar hann hefur verið að nota í gegnum tíðina bara og við reyna, hú veist, er að tökum smá úr þessu, þetta stóðu gegn, svo bara, ja, random. Já. Bara, og svo er eitthvað nýr texti sem á að
vera voðalega merkilegur. Já. En hann hefur alltaf verið með hann áróður í kringum hérna húst, ekki dópa, ekki drekka. Já. Hann hefur alltaf verið rosalegur í þín. Hann greinlega fór illa út fyrir á sínum tíma. Já, ég greið. Herðu, meir menntaskólan. Mhm. Ég vil bara skellin smá auglýsingu fyrir það. Ég lofaði Einari Tryggva að koma með smá. Já. Það er á miðvikudaginn núna, 24. ef ég ekki að ljúga ykkur. Þá er söngkeppni þeirra í kosinni. Mhm. Og hún verður alveg með glæsilegra móti. Já, það er rosalegt hvað þessi skólar þurfa alltaf að toppa hvert árið. Já, það er gaman. En komum með aðra auglýsingu þá. Það er nefnilega að hérna á Laugum hafa nefnilega verið að koma svolítið sterkir inn hvað varðar þessar stóru söngkeppnir, skólasöngkeppnir. Og í ár veit ég að hérna introið verður svolítið flott. Í fyrra var held ég gert einhverra 30 mínútna intro eða hvað var, ég man ekki hvað eða nokkra sekúndna intro. Mm-hmm. En í ár verður introið 10 mínútur. Já, ég veit með þess að meira um þetta Introið? Nei, nei. Þessa keppni að sjóu hjá þeim í ár hafa reyndi líka alveg hrikalega flott. Já, það? Er þú því líka? Nei, ég fekk bara að sjá teikningu eða svona gróa teikningu. Hjá Emma eða hjá Laugum? Hjá Laugum. Já, ég nefnilega teiknaði Emma, þannig að það er Ha, þú teiknaðir Emma? Já. Já, ok, þannig að það er líka flott. Já. En aðeins byrjum menntaskólan. Ok, menntaskólið. Þeir fóru í útskriftaferð, fjórðubekkur, núna í hérna ágúst á síðastari, 2009. Já, bara alltaf fyrir fjórðubekk. Já, já, með fyrir fjórðubekk. Fóru hérna í útskriftaferð til Tenerife. Mm-hmm. Og þeir eru nýbúin að byrta á síðunni sinni, mm-hmm. smá trailer eða teaser, teaser af komandi myndum Tenerifeferðin. Mm-hmm. Og ég bara, best að tjekka á þessu, ég held að það væri bara eitthvað svona skoðanaferður og eitthvað. Nei, fólk í sleik, fólk að drekka tequila og fólk í sleik. Fólk í sleik og eitthvað fólk í sleik. Og brjóst og fólk í sleik. To the top, your pit got it locked from goose to the lock. So RIP, a big impactor that he's not, but damn he's hot. Label flop, but pit won't stop. Got her in the cockpit playing with pits. Now watch me make a movie like Albert Hitchcock. I know you want me. You know you want me. You know you want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Hello. Við, af hverju fór ég ekki í svona útskriftaferð? Ég fór í svona útskriftaferð, hann var nú ekki svo búin. Var hann ekki svo góð? Nei, allan ekki sá hluti sem ég tók þátt í, skal ég segja. Það slegitt eru vandralegt að mæta svo í skólan hana. Nei, en nokkrum dögum eftir. Dögum eftir. Nei, skúst, oftast er það bara þannig að þú kemur heim föstu, lögði í sundi og það er bara mætt í skólan á mánudaginn eftir. Þetta er oftast bara síðustu tvær vikurnar fyrir skólan. Okay. Það er svona alveg uppið. Þetta leit út að vera mjög gaman. Þetta eru ótrúlega skemmtilega fyrir. Við látum við að þeirra myndin kemur út. Það er eitt sem er ótrúlega fyndið. Það er að þegar við fórum til Krítar, eða Krít, og hérna, tveimur ára setna þegar Annika fór, kona mín, þá fór hún á sama stað, á sama hótel, en hún var því miður ekki í sama herbyggi, það var reyndar í öðru byggi. Hún var reyndar í sama herbyggi á Hannes fræði félagi minn. Okay. Við hérna ætlum að ræðum þá rosalegu frétt sem átti sér stað sem kom á alla miðla í gær. Þetta kom á alla miðla. Alla miðla. Og hérna, og þetta er hérna fréttin úr rappheimnum. Það sem Erpur frændi og Móri. Móri. Þeir hafa nú verið að, það er nú vita að þeir hafa nú verið að rífast í hvort öðrum og láti nokkur orð hérna Já, láti hvort annan heyra það með að rappa gegn hvort öðrum og svona. En hérna, sagan er sem sagt sú, það eru sem sagt tvær. Ég fengi að heyra það, það skiptir rosalega máli hvort segir söguna. Og Erpsaga er víst miklu meira krassandi. Að hérna, Móri sem sagt mætir í útvarstöð hérna X-ins. 375 mila.
og mætir með ekki Dóbermann hundin sinn og já. Nei hann á reyndar Rottweiler er ekki Rottweiler hundin sinn og hérna reyndar er konan hans með og með hnífinn og með hérna rafbyssuna og ætla bara að mæta í slagsmálinu hann ætlaði sér bara horfulega og gengur bara í skrokka og verpir bara einn tur og bingo og verpir hafði ekkert annað heldur en kústkaftu og gæti bara sem þetta kom honum frá sér það hafði ekki verið neitt annað í bóði en svo hefur skoðið fréttina eða sett, heyrið þetta hínum frá þá kemur Móri þá er þetta reyndar svolítið saklisvara og er þetta þó þannig að hérna erpur er sett með kústkraftið og er eitthvað aðtast í konu Móra og pota og fíflast og eitthvað svona að stríðinni hérna og til þess að losna undan sér stríðinni það ákveður Móri að sleppa hundinu sínum já og hann gengur ofta, en hann gerir víst ekki neitt nei, þetta er, maður veit hvað maður að segja þetta maður veit ekki hvað maður að trúa og veit ekki neitt sko en það hérna þetta gaman, hann kom hérna helvítið skemmtileg grúpa á Facebook í kjölfarið á sig bara eittur og bingo og hún heitir sem sagt, ég hata þegar Móri reynir að stinga mig þegar ég að skúra nei, nákvæmlega og núna, þegar þátturinn tekinu já. Þá er þessi grúpa komið með reynda fansíða fansíða, afsakaði hún komið með 8500 fans nákvæmlega hann að þetta er gott plott þetta er gott plott þetta er heldig hérna það kom sko 40 mínútur þegar grúpa var stofnuð þá komið 1000 manns það er bara, þetta er mjög fyndið en þetta er ekki grúpa helgi sem er reynda vitlur, ég verð að taka þetta, ég þol ekki þegar fólk notar Facebook vitlust Nei, þú ætti til þess að halda Facebook námskeið Nei, ég þarf ekki að halda Facebook, það er fullt af fólk sem halda Facebook námskeið En ef við höldum svona helgin special Facebook þetta er einmi tilfelli til þess að taka, húst að búi til grúpu Þetta er grúpa, þetta er einmitt svona grúpa Þetta er ekki fansja, ég er ekki aðdáandi þess að ég hata þegar Móri er að reyna að stinga mig Það er ekki máli sko En hérna, les eitt status á síðunni Ég hata þegar Móri reynir að stinga mig því ég að skúra 2800 og 1 klukkstund og 15 mínútum Ég gubba á gleði en þú er ekki að moppa þau Ég verð að taka meira Facebook þessin Það sem er verst í heimi, það sem er ennþá verra heldur það að fólk er að gera villis og grúpur eða villis og fansíður Það er þegar fólk fer og býr til en spes notanda fyrir fyrirtæki sitt Já. Ég gerist aldrei vinur fyrirtækja Nei. Eða einhverjar áróðar fyrirtæki eða einstaklingar sem ætla sér að koma sér og framfara á Facebook gerir þið aðdáðundu sínu fyrir fyrirtæki ég ætla ekki að gerast vinu fyrirtæki síns og fyrirtæki er ekki vinu minn en ég get verið aðdáðundu þess það er engin ástæð til þess að ég, eins og í okkar dæmi, við erum með fansíðu Það er þegar við tveir... Við erum líka með vinarsíðu. Nei. Jú. Nei, fansíðu, það er vin... Já, það er annað. Ég skal útskýra það eitt smástund. Það var önnur ástæð. En við gerum þetta ekki vinir. Það er bara þú sem fer inn á þeim aðgangi. En við erum ekki að nota þann aðgang sem aðlangar. Þú átt ekki að búi til aðgang fyrir fyrirtæki. Og í þarnastu viku verður Helgin Special Facebook. Það sem að Helgin hann ætlar að taka allt Facebook og krifja það til hins ítrasta. Ég verð samt að segja, það er eitt gott nei. Í Nei, ekki þetta, það er eitt gott í viðbúð Það er komið svolítið, það er svolítið fyndin síða En fólk, það eru sumir sem eru svo vitlausir Það eru sumir sem eru svo vitlausir sem kunni ekki á sem sagt, að skrifa inn facebook.com Þeir skrifa í address bar á Firefox eða í Google leitavölinn sem voru oftast með inn í hliðinni eða leitavölinni Facebook login Og á tímabili, ég fekk þetta, á tímabili, ef þú gerir þetta í dag, þá er þriðja möguleikinn var efstur. Þá fórstu inn á einhverja síðu, sem var eitthvað allt annað, var einhver frétt Facebook-login og ef þú skoðar kommentin sem svona nokkuð neðalega, Nei. Þá eru fólk mjög fúlt yfir nýja Facebookin. Give me my Facebook back, I hate this, this is ugly, when can I log in? Hvað er mikið heimsku fólk í heiminn? Það ég hlýnur sagði mig frá þessu í dag, mér varst alveg æðislegt, ja. Veist að Mér finnst þetta nýja Facebook mjög flott Já, mér líka, ég ánægði með breytinguna Mjög ánægði með nýja Facebook En, Jop. Annað mál, yes. við höldum áhrum við efnist Jop. Það er hérna, það hrundi hérna harfittiskur um daginn Ekki fyrst skiptið og ekki annars skiptið hjá okkur En ég var með backup Var sem backup En í tilefni þess Það er svo mjög tilefni alltaf Ný fatarinn, ný lífæs og harðiskur hundurna Þá hérna ákvæði ég að finna vöru á bæ.is Sem hefði getað bjargað málunum Sem hefði getað bjargað málunum Og gerði smá verðkönnun bara, já, hundar í einni búð
Ég meni, þetta búðin sem við erum að bera okkur saman, það ekkert margar sem eru að selja þetta. Nákvæmlega, en það til að vara frá Apple, sem heitir Time Capsule, mm-hmm. og hún fannst þannst í 2 ter útgáfu og stærri. Nei. Minni fyrir gæðu, 1 ter og 2 ter. Mm-hmm. Og þetta henni bara svona græja sem hún tengið í tölunan og hún bakka upp að sjálfkráfa það ekki. Jú, Time Capsule er sko, það er náttúrulega til önnur græja, sem heitir líka hérna, alveg dóttum, að ég hafði access.ur. Já. Airport Extreme Airport Extreme Express sem við eigum Extreme einu bara þráðlöspunktur með prentara mögulegum og svona nokkur sviss Time Capsule það með harðardiski þannig að þetta þráðlöf sendir þannig að þú getur afrita tölvunina í gegnum hugbúnaði frá Macca Apple sem heitir Time Machine inn á Time Capsule þannig að afritunastöðun þín einu bara miðlæg og margar vélar eða okkur fleiri Þetta mjög sniðugt fyrir það sem eru til mikið að ljósmyndum og svona og vilja ekki missa þér. Já. Náttúrulega okkar tilfelli, við erum náttúrulega að við smíðum okkur eigið backup kerfi. Við speglum alltaf diskana, já. Þannig að ef annar deyr þá alltaf hinn til. Ég ætla að segja að mér var svo nákvæmlega saman að allt sjónsvæðum myndir hinn út. Það máli, sko. Já. En ef ljósmyndina hverfa, þá maður ekki að það vil setja. Nei, í okkar tilfelli þá var þetta 500 gigabæta diskur sem að ég upphaflega eða fyrir tveimur árum fékk í staðinn fyrir annan 250 gig disk sem drast líka og hann var með 5 ára ábyrgð þannig fékk nýjan, fékk aftur 5 ára ábyrgð þannig að 500 gig disk voru dó en voru fjórar partisjónir það var downloads pappur nei, hérna afritunarparturinn það voru ljósmyndunar það voru bíómyndunar og það var hérna sjónvarsþættirnir og hérna, mér skýt saman þetta tvennt þetta síðara og download afritunarparturinn mér skýt saman hann líka ég get alltaf redda því aftur en hérna en bíó nei sjónvarp nei hérna ljósmyndar það máli 60 gig herru það sé ætla bottom line í þessu á apple.is þá fæst 2 terabyte time capsule á 89.900 90 skall en á buy.is þá fæst hann 79.900 og hún var hann að senda heim til Já. Það er ekki einu svona að eyða bensín í að sækja hana. Nei. Sem er rosalega flottur. Algjörsnild. Algjörsnild, já. Herðu, buy.is, buy.is. Já, algjörlega máli. Alla við hana. Fylgið um á Twitter, buy.is. Já, þeir sem eru á Twitter. Buy.is. Ég spurði á hann hvort ég hérna, helga á hann hvort hann vildi hafa könnun vikunar. Mm. Ég ætla að setja könnun, ekki vikunar, bara könnun núna, næstum tvo þætti. Á við vin, Nei, ég ætla að setja könnun út febrúar og hún mjög auðveld og hann á að finna á helgin.is Ertu á Twitter? Já, nei, ekkert meira Já, okay. ég ætla að kjósa nokkuð sinnum Nei, það má bara kjósa einu sinni En ég hlýt að geta kosið fyrir alla aðgangana mína Nei, jú, þó að þú eigið sko 27 Fyrir hundiðinn Jó, fyrir, Ég verð að segja frá því Vá, herrðu, sástu þér í tvítað fyrir hundið í dag? Já Og sástu það, hvað ég tvítaði? Nei Sástu vörur það? Nei Þú verður að sjá þetta, þetta er æðislegt Já, við erum nú leitraði, þá ætlum ég að sína Þorsteinn, hérna, vinnufélagi minn, sendi mér þetta, þetta á Amazon og getur hvað þetta Puppy Tweets Blue Þetta sem þetta vara sem að hundurinn getur, þetta sem að hundurinn stígur á þetta og getur kennt hún að stíða þá tvittast sjálfur Nei Jú Þetta í allt aðra sálma, við fengum ábendingum gott efni frá Snorra vinn okkar Ok Það fyrir alveg að skipta um einhvað Twitter Úff Já, þess að Snorri félag okkar, hann sendi okkur ábendingum efni og ég ætla bara að leifa myndbandinu að tala Ok Halló Hei Ennþá Twitter, þetta er ekki Twitter þáttur Ég er búin að segja það Nei Twitter Harabanar Twitter er jafn, þú veist, Twitter og svo er Google að koma með Google Buzz Já, sko Ok, það er því þrænt núna sem er svona trend hjá Google Það er Gmail, ok, Gmail með það er mjög flott fór þitt Það er bara, er must En svo er til sko Wave og Buzz Sko, Wave er cool
En það er fáránlega slow. Það er fáránlega slow. Það þarf að þróa buss. Buss. Þeir eru ekki alltaf að gera sömu hlutina, en við ræðum þetta í einhverjum önnum þetta. Heyrðu, buss er meira samskiptabeist. Það er ekki svona broadcast based. Twitter er svona broadcast. Þú sendir að frá þér og gefur öllum tæki frá að lesa. Já, en buss á að vera svona Facebook killer, sko, sem er þeim. Ég var náða að þræta þetta eins og frenda minn hjá Google. Hann kom geðvægt hressinn á MSN og sagði mig Hey, ertu hún að skoða Buzz? Sko, Buzz er reynda cool að því leitum til, frá einmitt frá þetta Kristni hérna, hann hérna Biggie sagði mér það að þegar Teddy var að nálgast London einhvern tímann og hann er kveikt á Buzz þá sá hann einmitt Buzz, þess að tweets, ég ætla að kalla það tweets Erum við ennþá að tala um Twitter? Nei, Buzz okay. Hann sagði svona Buzz, hann sagði orðsendingar á Buzz sem voru localized, sem sagt, staðsetar innan London þannig að hann var farin að sjá, þannig að það eru GPS-hniti sem skipta þannig ef ég í Reykjavík, þá sé ég Reykjavíks og ef ég í Akureyri, þá sé ég frá Akureyri og í London og London það reyndar cool Það mjög cool Já, herðu, nógum tæknina, tæknin búin dag Já, þú sást handrit fyrir þennan þá Já, en það stendur hvergi handrit þinni Twitter Nei, það bara, Twitter bara must Þreytti hundur Ég fann Fyrst að ég... Já, við erum nú að klára þetta, greiði konum. Já, ég segir þetta vítjói. Þetta er svo doppul feil. Hún dettur, og fyrst að ég akkur að labba yfir strauminn, sko. Þetta er svo bara, heyrði, ég ætla labba yfir glerátt sem komist hennar glerátt. Og það er líka þig, þú veist það, fullt af hólki sem eru svona til þess að hjálpa þér til þess að fara yfir. Það er best, hún dettur, svo bara... Hún ætlaði sér bara yfir. Já, hún ætlaði bara yfir. Það er samt svolítið fyndið. Já, það er live avatar roleplay. My girlfriend and I started talking about we should get out there and really experience things together. Douglas, nice shot. Thanks. Yeah, you are really good at this. Oh, thank you. I'm excited for the Tree of Souls tonight. It's only the most exciting time for the weekend, because we get a bond. Looking for the bonding with Paprika. Well, not if I bond with her first. Ow! Fuck! God oh! Damn it! Oh! This is the Tree of Souls, the most important place, most sacred spot in all of Pandora. I'll mix a halo right now. Ah. Oh. Oh. That was a really nice day, though. Hérðu, live avatar roleplay. Við verðum að þetta. Já, þetta er pottitt liðið sem kom út úr bíó. Bara, ó, heimurinn svo vonlaus. Jari, og var þungin. Við verðum að gera betri, Já, og málum okkur blá. Málum okkur blá og setjum okkur gervis gott. Og ó, við erum öll svo falleg og skjótum örf á búar. Þeir skjóta sko bara örfunum, sko, þeir skjóta ekki búanum. Ég sagði skjóðum örfum úrbúa. Já. Það er þess að sem eitt meirum mynd að segja, við langaði bara að sýna þetta. Æi, þetta er svo spes. Þetta er nú svolítið langt reyð, en þetta er náttúrulega cool. Þetta er, úrst, fólk fara góð í extra mæl. Já. Og hérna... Take that, sky bitch. Þú varst með meira á YouTube. Herðu, seinasta efni fyrir hlýja. Nei, fyrir bíómynd. Það hérna, það er náttúrulega komin herferð núna í gegn niðurskurði í kvikmynda, íslensku kvikmyndina okay. Það sem að ríkið eða, ríkið ákvæði 35% niðurskurð Ok, ef við tökum þetta aðeins lengra við þurfum að taka þessu umræða aðeins lengra fylgstu mér, horfður á fréttnir í gær? Nei Ok, það var einmitt verið að fara yfir þau atvinnutækifæri sem ríkisstjórnin í dag ætlaði að bjóða upp á
á komandi tímabili. Já, jú, ég sá þetta. Þú sást það? Já. Já. Og það var einmitt verið að tala það, það var auknar, hú veist, auknir möguleikar í byggingariðinaði, auknir möguleikar í íslenskri kvikmyndagerð og auknir möguleikar í, hvað var það, var eitthvað meira? Já, meira, já. Já, já, skiptir ekki máli. Hú veist, það var alls konar svona sem var talaði upp. En, það var einmitt bara ekki punktur. Það líka búin að skera niður í öllum þessu geirum. Já, já. Og einna helst í kvikmyndagerðuna. Allir styrkir bara og heiðusmennirnir í hérna nætuvaktinni eða vaktaseríunni þeir ákveða að búa til ég heldur þetta séu nokkra klippur sko en það var búið að setja einu á neti það var aftur að koma fleiri heldur það? Já, já, þetta stendur, hún heitir nætuvaktin snýr á ránkvömyndir part 1 en er þetta úr öðrum þætti? Nei er þetta sér gert? Já, þeir fóru að gera, ég sá þetta í fréttunum þeir fóru að gera þetta sér fyrir þennan áruð Að segja. Að segja mér það. Góti, vil ég fylla fyrir mér? Já, takk. Daniel, er þetta ekki bíógerpið að það? Já. Sjá þetta kvíkindum. Hvað? Það bara eitthvað úlpuliði að gera íslensk bíó. Þetta eru einhverjir tveir, þrír latte lepjandi lófatröflar. Nei, ekki, en það fullt af fólki á bak við þetta, þú veist. Bara leikarar og smiðir og valkvæslufólk og það er fleiri hundur manns sem eru að vinna eina bíómynd. Það, sem er að sér það bara á kreditlistanum. Kredit? Já, þú veist, textin sem rúlar þegar myndin búin. Já, ég veit alveg hvað það er. Hvað heldur, ég sé einhver pappakassi það? Það horfir enginn á það. Nei, já. Hvað var það sinna? Já, nættu þetta með. Ég ætlaði svo að koma að... Jávullinn! Ég var bara... Sjúðaði putta. Það ætlaði bara að setja í eyra á þig. Þetta hljómar geðvegt illa, ég var bara, þú ætlaði það, setja í eyra á þig. Þú ert svo pornografískur. Nei, þú ert það. Já, herðu, bara go, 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 íslenska kvikmyndarinnar og svo sáttuðinnar. Já, já, ég vil sjá meira. Ég meina nú eru komað réttur, er ekki? Helgin. Helgin. Hjá Sigga Gunnars. Já, Sigga Gunnars, við erum með Baggalútu, það er Munin TV, 1200. Fullt af þáttu. Fullt af flottu liði sem eru að gera gott í sjónvarpsfeiminu. Sportvarpið, sporttv.is Já, það er ekki mér nýjan við. Já, þakka. Tjekki á því á sporttv.is Herru. Nei, sport.is Sport.is, sorry. Herru, ég ætla að taka örstutt, ég ætla að óska hérna Manchester United til hann ekki með Sigur AC Milan. Það sem að Wayne Rooney skoraði tönnu og Paul Scholes skoraði eitt. Við erum ekki það sem gera, við erum en aldrei reyn. Við langar bara af því að ef að Pétur Skarpar eru á það. Það var svo gaman að segja mannstrefinu. Yeah, já. Hann horfir alltaf á það. Já, ok. Og svo SA, skautafélag Akureyrar, lagði Björninn 6-0, held ég. Nei, já. Það ekki. Björninn, tók er líka síðast eða með rétt. Nei. Nú var það auðvögt. Nei, maður ekki. SR. 6-0 alltaf hana. Já, þeir eru flottir. Herru, þá erum við búin með efni í kvöld. Já. Þennan föstu daginn, eða laugardaginn, sunnudaginn, mánudaginn, þriðjudaginn. Já. Þetta er eitthvað að tala með hennan niðurskurð sem átti sér stað, 35% er það. Nei, við gerum það áðan. Já, gerum það, ok. Já. Herðu, bíómyndir sem við viljum fjallum í dag er nýkomin í bíó. Já, Lightning Thief. Lightning Thief, þessi er massi. Við náum henni. Þessi er rosaleg. Mér er alveg svolítið segir að sjá þessa. Já, við erum að sjá hana. Hérna, við skulum ekki segja mikið, við skulum bara leiða trailinu og tala. Leiðum að rúli í endan. Já. Þá erum við til næst. Takk fyrir kvöld. Takk fyrir kvöld. Munið eftir öllu. Facebook, Twitter, Twitter, Twitter og Twitter. Og svo er líka gott að fara Twitter. Og miðjan og bæ.is og Facebook og helgin.is. Allstaðar. Og ég út svo víslegur. And he's alive. How long was that? 7 minutes. That's crazy, man. How do you do it? I don't know. I just like being in water. It's one place I can think. There are 12 Olympian gods. Big three are the brothers Zeus, Poseidon, and Hades. The children of these gods were half human, half gods. Hey, Mom. I thought this school was supposed to make things better.
Someday it'll all make sense. Percy Jackson, we need to talk. Miss Dodds? Whoa! I found him. Who found me? We've been expecting you. The gods are real. My father's Poseidon. God of the seas. Between myths and legends. Zeus's bolt is the most powerful weapon ever created. It's been stolen. Between this world and the next. If it's not returned by the summer solstice, there will be a war. Our three heroes. All demigods have inherited skills. I definitely have strong feelings for you. Just haven't decided if they're positive or negative yet. Who must stand and fight? We'll find the bolt. There's nowhere safe on heaven and earth for him now. Take this to defend yourself. It's a powerful weapon. This is a pen. Only use it in times of severe distress. This is a pen. Click it! Wait! Time has run out. Maybe you're no son of Poseidon. Percy Jackson and the Olympians, The Lightning Thief, President's Day 2010.